Hello everyone. Jotono lamsugo Alma LD Lifestyle Chikonsa YouTube channel. Jotono kakahamya paro. Tini ke ang just kaisa kok share klainyam sunguta. Bekhani kok haina hai ang share klainyam sungo. Especially chini tiprasa rok jara kok borok kok bujinai rok nim bagai. Okay? Ke norok okok no khnawui bujiui paitha ko comment ri kelang dido ang okok samani mane life borok munchu ni life ni bagai obona da nangjak na nangjak ya tomung no nangjak hangke norok nangjak on sadi nangjak ya hangka ba nangjak ya ni sadi okay ke puila do ang hambai ru jara jara ani video no nayoi komen kaham ri kelang ma bagai tabuk to ang muitu baya bumung ulo rok ang mung mention rui ang video sanamai sanai salsado jora man kebele jora kesep haifono jeheto ani YouTube channel monetizing ka ba ang daily no regular no video rina nango hingke tei krung na nango norok baibo hingke tini ke ang abono bekhani kok share klainyam sungo kebangma kok nos kebangma jora no share klainyam sungo haifono jora kesep ni besero se ang haino truk umsuk jora sopai kata ang haino memory rok create khanya hanai YouTube haparo sopai ka hingke amsuk jora sopanya na ang wansuk maya tei mane memory create chini muitu ni ko rok samung rok muitu ni mangpli rok tong rok na bagai ang YouTube channel rok social media rok bai krungi tong manita hingke amsuk jora sopai ka hingke ang sana musik mani hingke hai jeng YouTube phono jeng to chini mang create khaimi ba hayada news naina nango tei khoroksa ni content no naina nango Facebook ondi Instagram ondi kebangma thayo no kebangma platform mo jeng nayu ta hingke je jeng naithok jakmani hingke aro jeng comment ri kelang nam sungo especially angta angke salaria ang bebang konten kaham nayi tai active borok tai bini pura nayi no comment ru hingke je pro o comment box ho comment section no comment khlugui comment suina nai mani hingke nin mokol buskang no kelayu o je comment hamya sunyai rok ni tai se kok bujimani kok hingke abo mokolo kelai hangke porijakting thangu porijakting ka hangke porimani yakole bujimani kok hingke ba bekha tongthok yang thang belai kano bekha tongthok yang gei waisausu joli ma phayo waisausu selengma singsangu waisausu saboni busang kha mo wansuk jakting thangu mood no song thangu hingke belai kano ang mane amani tui waisausu sana hantong hingke jora kesep ni bagai jora mania ni bagai ang mane saimai yang dong bekha ui nong dong aborong no nukha hingke belai kano bekha ui dong hingke tabuk social media ni jora ba smartphone ni jora ba joto bura burichuk okra chakra chorai joto no mobile ni bising tui no krung lai dong hingke bonboi no ekmatro social media ni bising tui no o kok no share khlai ka hingke joto borok saimanai tei joto borok no nuknai hingke ang abono bekha chongkha tabuk ang tamni bagai omo chosma thupka tabuk attraction na bagai attraction means mane ang tam janai confident bari na bagai bujikha confident bari na bagai sometime bujidi o kok no bororok mane attraction na bagai tei sak ni confident bari na bagai borok
sajuk tajuk ungu tai makeup khayu tai potta hingke a kok no mundau phayana o comment section no khlugui comment rena naikha ke comment hamya no nukha hingke wasa no dimak message kharap mungthangu hingke tini ani o video ni bisingtei ang sanam sunguta comment hamya singai rok no norok suinan sakang wansugui babiwui suidi tamnin male nung je yakbai suimani je bkhabai wansugui suimani kok hamya no abo nini bagai belai khano salsa khoting nai je belai khano khoting nai je borok nung bono je hamya kok suimani je nung nini yakbai suimani a borok ni bagai kuno hamya ngalak nungse salsa belai khano hamya o kalainai abo suina rakdi belai khano hamya o kalainai nung emon ke kalainai ang sanam sumya mane ignore khainam sungu ignore khaite msuk jora sopaika nukmang tong tamnin male ang brijuk phono social media belai khano kerungui tongo ang belai khano active social media o hingke chung hai borok okrat chakra rok kabangma kerungnai tongo hai phono borok kok saya naisimi thangu hingke ang bo khoroksa tei salbusuk ignore khainai bon bagino ang tini ma saka o kok o social media bisingtei jara amtui hai nogo asugui roko tutui phono suika asugui phono suika comment hamyata ang je borok ni tamjanai mane bwsakno phunugui ni comment tolano ang je bwsak phunuknai rok ni je borok ni attitude body language nukha hangke no abo ang a comment section no amtui hai video no ang thas thangya abono ang scroll khai thang je jagao content kaham je jagao kok kaham je jagao mane reels kaham buri rok chrai rok musawi tongo ngoi tongo a jaga rogo khulugi naikhe aro suru comment hamya hingke abo belai khano bkha soimeya hingke abon boino ang ma sau norok hai borok romdi kaisa thailik picture phono thailik picture no phunukai bo aro bo comment hamya phantok picture no upload khaike bo aro comment hamya hingke bkha soi tongmaya ble chini hingkele niyat kahambla jengkhe niyat jekunu jagao a thailiko tamtongba nini gyan kaham gai a thailiko munsakri chajangnai thailik jabo phantok bo chajangnai se nini hingke o niyat hamya ni bagai nung thailiko bo hamya nuknai tei phantoko bo nung hamya nuknai hingke abo hai rogo bo nugui bkha tongmaya sayawi hingke nogo asugui comment hamya suimani abo belai khano habit hamyang thanai nin bagai salsa jefru nung rokotutui comment hamya suinan sakang nung suite salsa to nung lengnai bele suite olokai nung nini yak koroi thanai paralysis ngui thangpuru afrukai nung nini QR code screenshot khlai jaga o nung help sannai nung jaga help sanmani phano afrukai nini aro kebo chubanai tongla buji khana ble tamnin male abo belai khano sumsok majra kotorongu je bono hamya comment suinai rokno even je tabuk nungkok ni kokta ang je romdi views mana bagai borok kabangma tongo content creator rok mane kabangma ya koyekjon ang je nukmani views mana bagai borok actually borok ni dimak sekroi baksa mane khaklap phunugo bohok phunugo tam rok hingke even aro sudu nung nini niat
hamya aro sunya kokya nung ignore khadi nung ignore khadi lai re scroll khadi jodi tomun nung asuk khana gangke aborok ni bagai bo je amting bin no thangai bono prungdi asuk jodi nung mane fikar bini bagai fikar kata hingke ebakai video senamai nung pirdi hingke bonbaina jeng amti hai borok no ignore khayo angkai ignore khayo amti ang content naithok jaya na hingke ang ignore khayo tei abon bagai no je mansak kok kaham pirna chaitogo aw ang saimano ang perfect ya borong munsu insan je kunu insan bo perfect ya phiaba mistake ni hoite no bo ma surungu tei surungte joto jagao no bo kaham nuk nai bon bagina ang request khanyam musugo chini tabuk ni generation aro je comment hamya sunyai rok abo baksa ang nugo content creator ni khuktai no khanao chakra botong chakra juk botong aro je comment hamya sunyai rok ta hingke norok saimandi obo kaisa belai kano sumsok ni samung norok buini bagai hamya kok samani abo salsa nini sakao no kalai belai kano nung kothor kalai ma haike nini sakao apuru nini dimak se choli gilak belai kano rugi hamya sa abo hingke norok yakardi je mansak positive thinking tubui pirdi share khlaidi nini bukha ka hambai nini wansuma ka hambai joto bai share khlaidi tei sudar dita mane yakar dia komen hamya rok no komen kaham nung rinam sung yangai nai simi lai thangdi hingke tini ni video oro no ang muthak chenai norok bahai nangjaka okok komen khanya ta pokdi tei tomung jajaka hangke share khlaidi jahate joto borok no saimanthung nukthung tei suggestion rithung ang je okok samani nangmani kokda nangya kokda hingke hambai jotono hambai nai tongmani bagai tei omo haike no support khlaidi jahate ang bwskango bwkhani kok share khlaimana tei norok bai jotono hambai tei jotono hambai